Le merkredi 19 oktob 2022. Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi, nou get enn ti kou seki inn arive yer dan pei. Hein? Mo ti anons zot yer dan enn video ki, anfin, mo ti anons zot, zot tou ti kone, hein, ki le grand cirque politique de Maurice pe reouver yer, e avek tou seki ena ladan. Donk, le cirque inn repran. E enn sirk egal a limem, right, li finn repran dan lord de soz, right? Alor, dan lavideo ki mo ti fer yer, right, nou ti pe koz lor ki pou arive dan sa sirk la, ki nou pou trouve, e ki nou deza trouve, e ki nou pou kontign trouve. Right? Mo pa finn koz manti. Right? Tou seki mo'nn dir dan lavideo yer, inn arive. Right? Video yer, video avantier sa, pou yer. Alor, donk, video lindi. Donk, mo lagel kabri finn pran. E efektivman, ki nou finn trouve? Misie Pingouin la, kouma apele, Misie Duval, inn vini avek so PNQ lor lafer Kistnen. Right? Kom previ. Mo ti dir li napa fer sa, li pa ekoute, right? Dayer, zame zot ekoute mem sa bann la, right? E li'nn ale ek so PNQ lor Kistnen. Right? Mo ti dir li ki Jugnauth pou reponn li. E Jugnauth finn reponn li exakteman sa. Right? Zame pa kone ki bann zafer la, lapolis enn institision, DPP enn institision, ICAC enn institision, e pa pou ena okenn informasion ki pou sorti ladan. Ankor Jugnauth inn fer zwe. La, mo pou al pas pwint tchatwa tou, akoz mo bizin explik sa. Jugnauth inn fer zwe, right? Finn dir li ki ena 17 dimoun ti'nn interviewe, sipa ki par lapolis, finn, kouma apele? Interoze par lapolis, epi ena 90 dimoun, sipa komie, right? Letan met tou ansam, ICAC, tousala, be, li'nn fer enn konsesion, li'nn donn, se pa sipoze done, li'nn donn twa sa, right? Be mo dir twa, Xavier, ki li ti kapav vinn dir twa, ena 35 dimoun ki finn interoze par lapolis avek sipa ki zafer. La, li'nn fer zwe, li'nn donn twa enn sif. Right? Alor, koumsa. E twa ki to'nn finn fer, right? To vinn dir, dimann Premie Minis si li pou intersed opre di komiser de polis pou ki... To kone, Pravin pou dir twa koumsa, be li pa kapav dir sa pou komiser de polis, parski zot bann dimoun indepandan, bann institision indepandan. Alor, to vini, to vinn brandi, hein, papie, soz, kouma apele, findings komite zidisier, komision zidisier, lor lamor Kistnen, e depi lavey, depi de zour avan, tou zafer la pe sorti, e le size de la diskord, dayer, Maneesh Gobin ti vini, ti vinn dir sa li isi, ki papie la pa enn papie otantik, li pa signe, li pena nanye, to repran li, to amenn li dan parlman, right? To sakouy li koumsa, to fer kouma Jugnauth. Exakteman seki li ti fer kan li ti desann Arvind Collendavelloo. To tant to sans enn kou, to nek apiy sa bout papie la, to dir, be si li rantre, gol. To pa ti kone seki dan poto. Eh, Xavier. Right? Selman to vinn bour dimoun isi, twa. Donk, to al laba, avek konesans, right? Avek enn kestion ki avek konesans, ki mwa, mo pa dan parlman, mo pa enn lider kouma twa, right? Mo pena sipa komie lane lexperyans kouma twa, right? E avek, dan mo ti dimoun ki mo ete, mo fini donn twa repons ki ti pou done. Donk, to al perdi letan tou dimoun. To al explik enn bann kouyonad dan parlman. Hein? Anfin, bann kouyonad. Enn bann kiksoz dan parlman. Hein? E avek konesans ki repons to pou gagne. To apiye mem. Kom dire yer, lindi dan mo video, mo ti pe dir twa, to rom pa bon mem, me to bwar mem. Hein? Apre ki pou arive, ki pou arive, Xavier? Komie tan sa pou ale koumsa, Xavier? Dir nou enn kou, komie tan sa pou ale koumsa ankor, right? 300 000 roupi dan pos. Hein? To al popom Langleter, hein? To viv bien, hein? E mo prefer pa kontign lor la, hein? E Poz enn kestion parlimanter ki pena ni rim ni bon sans, ki pou amenn exakteman kot tou dimoun kone. Ankor to'nn sape, Pravind pa finn amenn twa fer larout Verdun, pas par Pamplemousses, pas par Petite Rivière, e Pointe aux Sables, pou al Albion, e pou amenn twa fik an Flacq. Hein? Soz ki'nn fer sa. Latet pieni. Hein? Latet pieni nek ranplas Pravind, li nek pran vann CWA, li amenn zot fer eskirsion. Eh, bann-la inn al liniversite Mokamwad, right? To ti kapav gagn somey, koumadir Steven Obeegadoo dan to preza, right? E inn amenn zot tou fer promnad pou al get problem dilo dan borehole, dan terin prive, dan... Selman li bon pou bann Morisien, hein? Bann Morisien. Fransman, mo pa kone ki ariv bann Morisien, fransman. Zot gagn bon avek enn bann senn, ayo. Hein? Zot kontan, zot kontan, la bann PMSD la pou kriye, eh, Xavier finn zafer zot, inn amenn rezilta lor rezilta. Zot pa trouve pe boufonn zot tou, ikonpri nou. Hein? Ki mo ti dir lindi? Kouma kouyonad parlman la fini, zot pou fer enn konferans de pres pou al fer lalimier de lamentasion, pou dir, be nou finn poz kestion. Hein? Alor, lakestion ki vini swivant, lezami Morisien, se ki, kouma eski nou kapav aksepte bann zafer koumsa? Kouma nou kapav dakor kan pey le depite de lopozision, alon reste de lopozision, hein? Sa kantite kas la, so lider 300 000 bal par mwa, hein, pou fer de la mediokrite devan lepiblik koumsa, hein? Poz zot lakestion, quelle est l'utilité d'avoir enn parti de lopozision? Enn regroupman de lopozision dan enn parlman. Zot pa rakont mwa zistwar lademokrasi a enn pri, le Westminster, ou sipa ki mo loyo. Hein? Li vinn prouve par enn plis enn, hein, ki sa bann kestion parlmanter la pa vo enn fer fout. Pa amenn okenn rezilta. Anou poz lakestion a misie Duval. Hein? Ale, pa finn gagn sa la, to pa finn gagn satisfaksion, parski repons la, li pa amenn twa pli lwin ki sa. Be ki to pou fer? Fini? Hein? Kontan poz kestion parlmanter, aster retourn lakaz, nou al dodo. Nou al get gasion. Ah, tien! Pravind inn zafer twa lor gasion papi, hein? Sa zafer ti Pikolo ti fer aksidan la, right? E inn zafer twa. Hein? Mem si to finn double li, to ti pe anvi met gol lor so tifi, lor so fami, si pa gete, right? Sa ti enn bon zafer, right? To ti ore dir ale, kifer to pa ti lans sa? Omwin ti gagn lezo pou Lucien Bazar, sa la ti pou mari bon sa. To ti lans enn zafer lor tifi, ti kretin. E mo kamwad, right? E la, Xavier, to ti pou amenn rezilta lor rezilta. Hein? Alor, tousala pa pou ena. Ki fou nou ena bann parlmanter? Pou ki rezon? Pou ki rezon Leta bizin pran larzan piblik, depanse avek enn tonn pingwin koumsa, ki, apartir d'enn moman, d'enn repons, d'enn premie minis ou enn minis, hein, zafer la fini la mem. Kouma zafer Sir Rissing, kouma Amina Garoop Fakri, mo ti fer sa dan video lindi, avek, kouma apele, Aven Collendavelloo, zafer Saint-Louis, mol nou pe ravir, lot, kouma apele, ventilators, right? Abe, to kestion parlmanter, Xavier, li mor la mem. Hein? Ki ena dot ki to kapav fer? Pa kapav. Me ki to foufou dan parlman? Tou le mardi, to pou poz enn kestion, to pa kapav al pli lwin. Ki fou to ale? Ki fou Morisien bizin kontign pey zot, hein? Pey twa sirtou, Xavier, 300 000 bal par mwa, avek tou lezavantaz, hein? Pou ki to poz enn kestion ki repons la vini, ni pei, ni Morisien napa avanse. Pa finn avanse. Donk, depi letan ki sa pe dire. Parski dan le Westminster, to pa kapav al pli lwin ki sa. Right? Dan lakonstitision, to pa kapav al pli lwin ki sa. Right? Dan le sistem, dire enn lot ankor, enn lot pingwin ankor, Shakeel, right? E sistem, Abe, tou sa tan la, to dan sistem. Tou sa tan la, sistem pe pou ranpli to pos, hein? Personn pankor trouv letan pou koz lor sistem la, pou kas sistem la, pou gagn lot rekour. Pena lot rekour. Donk, pou pa ariv nanye. Pe dir koumsa, se onte ke le prinsipal azan di MSM finn mor dan bann kondision atros e ki pa pou konn laverite. Abe, kisa ki fer tou sa bann lalwa la? Kisannla ki kre tou sa bann institision la? Alor, personn pa'nn panse ki si zame Premie Minis pa reponn dan le bon sans ou pa donn bann repons ki kapav fer pei avanse, abe, ena lot opsion. Pena. Wi. Pena mem Lakour Siprem. So zeneral Privy Council la, kouma apele, Ramgoolam. Hein? Li ankor bien ale, em. Dir mwa enn kou. Depi 2014 pe vini, em. Hein? Alor, zot pankor trouv nanye. Zot pe vinn bour dimoun isi, zot. Hein? E zot, zot krwar zot pe kas enn gran pake. Hein? Alor, nou trouv tousala pas divan nou figir. Enn lot pingwin ankor, kouma li apele? Bhagwan. Hein? Ki mo ti dir? Mo pa ti dir lindi, enn pou lev enn beze ladan, nek pou fer enn workout, ti pou al explik enn fou li deor, li beze, me li ale, li rant lakaz, li al dodo. Me mo kapav konpran si Bhagwan bizin ariv enn ler kot li pou li pran so medikaman, li repoz li, tousala, be, li ariv enn laz, mwa, mo fer li. Hein? Abe, pa ti'nn prevwar lindi sa? Sa spektak la? Sa fou ki ena enn parlman ki sieze. Dir mwa enn kou, zot mem. Mo pa ti dir zot pou fer konferans de pres, apre zot pou vinn plengne, le mur de lamentation, me pa samem ki zot finn fer. Mo pa ti dir zot pou al dan lari deor divan parlman pou fer zot sinema, pa samem ki zot finn fer. Hein? Donk, tou le mardi, nou pou gagn mem zafer. Hein? Donk, pena opsion, Paul. Kot Paul Bérenger? Paul Bérenger, tchouptchap. Pa tann koz li ditou dan parlman. Kot Nando Bodha? Pa ti tann koz li ditou. Hein? Kot sa bann Lalians Lespwar la? Donk, personn pa ti kone ki ti pou arive dan parlman e ki lamone sanze. Alor, seki interesan ladan, bann Morisien, mari interesan ankor. Xavier ti pe prezid la conférence de presse de l'Alliance Lespwar, ti dir koumsa lavey sa lindi, mardi parlman, lindi apremidi, ti dir pou ena bann sirpriz. Nou pou pran bann aksion, bann desizion, e sirpriz, nou pa kapav anons sa dan konferans de pres, so la sirpriz sera demin dan parlman. Ki sirpriz, Xavier? To'nn fer sirpriz, right? Ki sa sirpriz la? To'nn vinn plore divan konferans de pres, right? Kot sirpriz la ete? Kot sirpriz la ete, Xavier? Mwa, personelman, mwa, mo ti pe dir, dayer tou bann dimoun ki dimann mwa, mo dir zot, e, dime mardi dan parlman, divan parlman, pou ena gran beze. Pou ena gran beze, Xavier, Paul, Nando, pou fer enn beze dan parlman. Pou mwa, yer, Xavier, Paul, Nando pe tir Pravin dan parlman ek so gouvernman, eleksion dan 2 mwa, dan 3 mwa. Manier ki konferans de pres Lespwar ti'nn fer, pou mwa, dime parlman ti'nn fini la, ferme. Hein? Parski sa sirpriz ki Xavier ti pou lanse la, ti pou enn mari bom, ti pou enn, zafer la ti pou arive yer. E nou gete bom la inn fizet. Xavier, mo gagn onte, Xavier. Alor, sete sa la sirpriz. Hein? Le papie de, ben, pa signe, sipa ki kouyonad la. Hein? Alor, DPP ti finn otantifie. Alor la, mintnan, pe vinn explik nou. Shakeel pe vini, Xavier pe vini, Paul pe vini. Paul pe dir koumsa, se enn pozision istorik. E pa istorik, get Nando, get sela kote, pou gagn, an pasan, Paul. Mo kone mo vie, mo osi mo ganase. Paul, kan ou fer enn konferans de pres, Paul, ou pe adres ou a lapres. Ou pe adres ou bann dimoun ki pe get ou. La mo pe koze la. Mo pe adres mwa ek bann dimoun ki pe get mwa, Paul. Hein? Mo pa fer mo konferans de pres, mo koz avek dimoun ki akote mwa, mo dimann li so approval, hein? Kouma dir, mo pe dir li, eh, pa vre, eh, kostionn mwa ta, kostionn mwa. Hein? Hein? Me ki sa? Sa ou fer dan komite santral, se pa ki moloyo la, right? Ou fer enn konferans de pres, adres ou a lapres, fer fas a lapres, get lapres. Hein? Ou pa al rod aprobasion akote ek ou bann akolit. Hein? Sa osi bizin montre zot. Hein? Ankor pe montre zot kouma fer valse mikro, mikro par isi, mikro par laba, mikro. E sa bann la ki pou dir koumsa se pa gouvernman inkonpetan, zot ki pou al diriz pei dime, ou pa fouti fer enn latab, enn konferans de pres, kot mikro la la, right? Al gete dan tou pei, konferans de pres kouma fer, right? Mikro la valse, si pa mikro valse, se zournalis ki valse, si pa se sa, mikro bez anba, se pa fouti organiz enn konferans de pres san okenn zafer ki vinn distrer lakonferans de pres. Anou revinn lor parlman la. Alor koumsa, zot vinn bour dimoun isi. Zot mem pa gagn onte. Kot sa lepok Paul Bérenger, Gaëtan Duval, Sindika Popiler, GWF, dan lot lepok la, get ki pe arive an Frans. Get ki pe arive an Frans, e, kouma apele, lagrev trin, et cetera. Hein? Get ki pe arive dan lezot pei, get ki'nn arive an Sri Lanka, right? Zot ki zot pe fer? Right? Al plore lor lemir de lamantasion. Right? Koumsa. Right? Dir mwa enn kou zot mem. E Morisien fier, lopozision ki pou vir gouvernman anba lao. Nou tou pe dir, pou mwa, yer, bann la pe bour li deor, ti kretin. Yer, nou ti pe panse pou bour bann la deor, bann la arive fer fout. Finalman, kretin ki finn zafer zot divan deryer. Hein? Alor nou dan enn parlman, enn gouvernman ki li kokin, ki li dilapid fon piblik, right? Ki li touy bann parti ladan la, touy zot, dimwin enn insiniasion, zot bann azan. Fer seki zot anvi, right? Apar plore, lopozision pa kapav fer nanye. La, ti ena enn manifestasion divan parlman, enn lot bann zigolo ankor, Linion Pep Morisien. Hein? Zot pa ti kone zot pe al dan piez tape divan parlman, pe sieze, ou pa kapav fer manifestasion. Ti fer li landime ti pou bon, ti fer li lavey ti pou bon. Zour parlman, ou pa kone gard pou gagn bon pretex pou bez zot tou pou amene. Hein? Alor, koumsa, pou al fer lamantasion, hein, al divan parlman, al plore. Hein? Se sa, se tou posibilite ki ena. Pena okenn lot posibilite, Paul, Xavier, hein? Si nou koz Nando, lamone zete. Pou revinn lor li la, hein? Nando, kouma nou gagn letan la, hein? E li fek fer enn konferans de pres se matin. Hein? E alor koumsa, donk pa fouti fer nanye. Hein? Dilapid fon, vann teritwar Moris, si pa vann, vande degize, al fer, lerla to pran tou Morisien, to amenn zot Maldiv. Hein? Tou dimoun to ena bizin lezo, Paul? Hein? Bizin to avoy Maldiv, tou dimoun al get Maldiv, Maldiv, ayo, Maldiv, pe dir, la délimitation de la zone exclusive lor lamer pou Moris. Hein? To fer distraksion, zot. Hein? Diversion. Hein? Morisien ankor pe krwar. Mwa bezer, hein? Mo krwar konpran bann partizan PMSD, MMM, sipa Boda, sipa ki ete la, hein? Abe, zot tou, zot pou amerde. Parski zot finn bwar dilo dir wi, hein, ziska lali. Hein? Zot inkapab de rezone. Zot pa trouv ase kler pou konpran ki nou pa kapav kontigne avek enn sistem koumsa ki pe nouri 30, 40 depite a ne rien fout. Hein? E pa kapav fer nanye si pei la pe vir anba lao, si gouvernman pe kokin, si pe depans kas, pe zet kas par lafnet, zot pa fouti fer nanye, me ki pou fou ar zot? E ki fou zot laba? Hein? Parski se lademokrasi, abe se lademokrasi bankal, dire Steven Obeegadoo. Et vous êtes fiers de former partie de cette démocratie bancale, Xavier, Paul, Boda and Company Limited? Hein? Ziska kan zot pou al plore lor radio ankor? Hein? La, li pare sa zafer la, papie la, li pas isi, li apel ansien mazistra, vinn ti mazistra, e lapres osi pe fer, ba, Dieu, mon Dieu, pei la pe al anba la, o. E tou dimoun kontan, tou dimoun gagn bon. Dir mwa enn koz zot mem. Mo fer enn ti parantez pou misie Franco Quirin. Enn lot ankor. Hein? Poz enn kestion parlmanter lor zafer Vincent, le nageur. Hein? Alor, pe dimann minis si pa li pou al konsilte CNOM pou reget Bradley Vincent, lasanksion ki'nn tonbe lor li. Hein? Tou sa tan misie Franco Quirin dan spor la, hein? E li pa kone ki lalwa federasion ena, li pa kone ki lalwa le komite olinpik ena, li pa kone seki le komite internasional olinpik interdi, ki linzerans politik dan lezafer de federasion. Donk, ou a dir minis de spor, misie Stéphane Toussaint, oh my God, celui-là. Hein? Hein? Les tonbe. Hein? Pou al intervenir pou diminie sanksion lor Bradley, lor Vincent. Hein? Lor sa nazer la, ou pa kone ki li pa kapav intervenir? Li kapav koz ar zot e fer enn lizaz, pa fer sa piti la, lerla mo fer ta gagn grant, lerla to sa koumsa. E selman to dir, swit a to interview avek to randevou avek minis spor ki nou finn koriz sa zafer la. Non, hein? To pa trouve ki MFA pe beze, pe ramase? Hein? Alor, to vinn poz kestion parlmanter, sa san bien, hein, ki pena okenn solision ki minis kapav rant dan sa sega la, hein, fer le Komite Olinpik Morisien sanz so desizion. Hein? Dir mwa enn kou. Alor, tousala al dan parlman, an konesans de koz, hein, qu'il s'agit du PNQ, qu'il s'agit de bann lezot kestion parlmanter, qu'il s'agit de misie, de kestion de depite, e a linstar de Franco Quirin, hein, e be, in the pocket, Morisien gagn bon, to pe bes saler minimal, hein, e to pou al ankor vot tousala? Hein? Fransman, ale reflesir bann Morisien. Fer de komanter desan. Mwa, mo ti dir dan mo video lindi, mo ti a kontan mo gagn tor dan seki ti pou arive yer. Me malerezman, mo gagn rezon sur tout lalign. Napa enn kiksoz ki mo'nn dir lindi ki pa finn arive yer. Hein? Alor, fer de komanter desan, pa lapenn de plase de zinzir ou de, hein, bann soz la, bann tiatwa zot bann parti la, hein? E partaze lavideo pou ke tou le Morisien ariv a reflesir sur le pourquoi d'avoir une opposition au Parlement. Hein? Quelle est la somme de productivité de ces gens-là par rapport à l'argent qu'ils mettent dans leur poche que la société paye? Hein? Partagez la vidéo.